Merhabalar, seninle her yerde bugün Eski DOÐANBEY köyündeyiz. Harika bir manzarası var. Eski Rum evleri varmış burada. Biz bayıldık. Muhtemelen siz de bayılacaksınız. Kesinlikle gelmelisiniz, tavsiye ediyoruz. Ve bizi beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederim Mehmet'ciğim. İyi bakalım. Çok güzel dediler. Bakalım nasıl. Ta uzak yerlerden gelmişler. Vallahi. Evet. Güzel mi? Güzel. Hepsini ben yiyeceğim. Hayır tabii ki. Bizim o midye çılgınlığımız ne olacak ya? Midye tanıtım günleri gibi. Oo. Çekim. Tadına vara. Sadece Hasan abi. Nasıl? Harika. Allah harika. Hadi. Afiyet olsun. Nereden geldin bu midye? İzmir'den mi? Buraya özelleri gönderiyorlar galiba. Çok fena ya. Vallahi güzel yiyecek şimdi. Valla keyifli. Hadi bebişim. Oturmaya mı geldik? Harika. Şimdi abi ismin ne? İsmim Metin. Metin abimizle beraber. Abi burası neresi? Burası Söke, Doğanbey köyüne bağlı Karina koyudur burası. Harika. Karina koydayız yani arkadaşlar. Bu midyeler buraya özel geliyor. Hediye elimde gezdim. Yok şimdi biz her gelen misafirimize bakın şöyle, Sana ya. şöyle, hop. Haydi bakalım. Hoppa. Afiyet olsun. Güzel güzel. Baksana ya. İzmir'den özel gönderiyorlar buraya.